Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat guru, jumpa lagi di daily mini vlog Aini Mashkuro, guru sekolah anak gunung, YouTube channel belajar jadi guru hebat, guru profesional. Nah, pada hari Rabu tanggal 26 Februari 2025. Nah, ini merupakan hari terakhir sebelum libur awal puasa. Masya Allah, mudah-mudahan kita semua para guru, para murid dan pejuang nafkah lainnya itu dimudahkan dalam menjalankan ibadah puasa, menjalankan ibadah sunnah dan wajib pastinya ya di bulan suci Ramadan ini, dan kita dijadikan hamba Allah yang kembali fitri ya, seperti itu, dan kita dikabul segala hajat-hajat kita, dan kita ini dijadikan sebagai hamba Allah yang dicintai. Nah, di sini saya sudah sampai sekolah, sudah sampai kantor, alhamdulillah, dengan perjalanan 1,5 jam diantar oleh ayah tercinta, bapak tercinta, bapak kita, masya Allah. Dan di video ini kalau baru datang itu biasanya saya rapi-rapi outfit gitu kan, cek outfit dengan cara foto, dilihat ya di kaca juga gitu ya, karena orangnya narsis seperti itu, jadi melatih tingkat kepercayaan diri. Dan saya juga mempersiapkan media pembelajaran interaktif agar pembelajaran deep learning, pembelajaran mendalam yang mencakup joyful learning, kemudian mindful learning, seperti itu bisa terwujud dengan baik. Salah satunya dengan ice breaking. Berikut kegiatan saya memberikan ice breaking di awal pembelajaran. Silahkan teman-teman guru ditonton. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak gimana kabarnya pagi ini? Alhamdulillah sehat. Oke, sebelum lanjut nobarnya ya, kita ice breaking dulu biar kalian semangat belajarnya, dan ntar lagi ibu tanya apa manfaat dari nonton Laskar Pelangi ya. Ya. Kalau ibu bilang batok pegang. Wala. Kalau ibu bilang batuk, Belum. ibu pegang batik. Maju. Jangan sampai salah ya. Ya. Yuk taruh dulu makanannya yuk. Nah, yuk siap ya, mulai ya. Ya. Batok, batik, batuk, batuk, batuk ya, batik, batok, batik, batik, batuk, batok, batok, batik, batuk, cepet ya, batuk, batik, batok, batuk, batik, batok, batuk, batik, batok. Oke, plus kita. Oke, berarti fokus kalian berjaga dengan baik ya. Nanti kita lagi ibu akan lanjutkan kalian ini menonton nobar Laskar Pelangi. Disimak baik-baik, diambil nilai positifnya dari Laskar Pelangi. Ya.